ẹ jẹ́ bá a parí òwe yìí. Obìnrin kì í dàgbà jù lójú ọkọ ẹ̀. Kó má mọ bẹ́ẹ̀ ṣe. Bó ti nǹkan àdàgbà tó náà ìjọ kan náà la máa gbé. Ẹ jẹ́ bá a parí òwe yìí. Obìnrin kì í dàgbà jù lójú ọkọ rẹ̀. Kò sí bóbìnrin ṣe lè dàgbà lójú ọkọ ẹ̀. Mọ́mí bíbí ṣì ní lójú ọkọ ẹ̀. Òwe orí yóò ti fi ṣe ewé náà kò ṣeé gé dànù. Ẹ jẹ́ bá a parí òwe yìí. Obìnrin kì í dàgbà jù lójú ọkọ rẹ̀. Obìnrin kì í dàgbà jù lójú ọkọ rẹ̀ kó má mèrè ṣe tàbí kó gbó. Mo mọ̀ wípé ẹ ti gbọ́n táwọn èèyàn sọ nígboro ayé tèmi tí ń tòótọ́. Kí ni ìparí òwe yìí? Obìnrin kì í dàgbà jù lójú ọkọ rẹ̀. Obìnrin kì í dàgbà jù lójú ọkọ rẹ̀. Kí ni ìparí ẹ̀? Bí eyín bá kù méjì lẹ́nu màmá, bí ọmọge ni màmá rí lójú bàbá. So òwe lẹ́ṣin ọ̀rọ̀ lẹ́ṣin òwe. Ẹ̀rígbèdè Yorùbá ó dáa púpọ̀. Ẹ share ẹ̀ fáwọn ẹlòmíì o. Ẹ jẹ́ ká mọ̀ pé Bembeyeke comedy yàtọ̀. Ẹ já mi èrò tí yín náà ní comment section kẹ́ẹ̀dẹ̀ share ẹ̀ fáwọn ẹlòmíì lóní Bembeyeke.